Actually, sir, deto'y metket di nga policy and guidelines tayo, iti DepEd, yearly po deto'y sir nga iso iti mandate, iti DepEd. Ngem na i-reiterate laeng, babaen deto'y kwa tayo, ada iti DepEd memorandum tayo nga number 15 series of 2025 nga strictly nga to conduct of the K-12 basic education program and school year rights for school year 2025. Ket adda detoy iti highly encourage or strictly to continuously adhere nga ti implementation na ket is simple, low cost, ngem meaningful ken solemn met laeng detoy graduation rites and ceremonies iti school year 2025-2026, sir. Okay. Iti biyang ti SDO, ma'am, kasano tayo nga mamon monitor kan masigurado nga awan dagiti aglabsing kan sumurot amin nga pagadalan ka dati. Actually, sir, ti mo nang action no kati division office, of course, ket officially mangibaba ti division office iti division memorandum to reiterate deto nga guidelines nga nagapo iti regional office ken nagapo iti central officer. Ken may kadwa before last week, sir, nagconduct kami iti management committee meeting, ito'y manin nga na-reiterate kadagiti school heads and to all personnel deto'y nga pagalagadan iti Department of Education, sir. And sa bali lang yan kadagiti individual reiteration kadagiti school heads ken habang idi nagkong-conduct kami iti monitoring iti exam circuit ijay pay nga nag-initial checkmet dagiti taga division office tapno ti kasta kotaan nga malabsing deto'y nga pagalagadan tayo, sir. Kung no ko natin nga simple nga graduation rights, anat pagibasaran tayo mga simple kanhaan nga sumobra, ma'am. No, kung natin ngamin nga simple, sir, or umunaman, the graduation ngamin circuit, parang to give recognition, kadagiti estudyante tayo, kadagiti learners tayo nga nakalpas dito yung school year, kang runaan na kadagiti graduates and completers. No, kung natin nga simple circuit, awan unay dagiti nagarbo nga dekorasyon, kadagiti agup upa kapailat mapan ang dekorasyon, dagiti nakatado nga sabsabong, nakatado nga nanginginang nga materials, paraphernalias, ken mostly kadagiti schools tatan circuit, they are nga mausar iti school uniforms dagiti ubing kastamot ang kadagiti personnel school uniform. Kano naka-uniform dagiti graduates tayo, sir, we also encourage dagiti parents when attendees nga in a modest and simple nga decorum dantumit nga umay. Kastapay nga syempre adala ta bisita ngimhaan unay nga tay nakadado tapno isupin nga mabisita although adami tay simple to nga pagsasangwan tapno pang bisita mo't kadagiti agbalin nga special guests tayo, sir. Usually, ma'am, kadagiti pagadalan ada dagiti bayadan da, ma'am. Di bayadan da basta laket di dagiti parents ti akin initiative, ma'am, maipalubos. Basically, sir, ang general ruling na 1T collection of fees adata iti DepEd Order 19 nga implementation of the no collection policy in all public elementary and secondary schools. Kasi iti graduation rights, sir, iti budget na ket aga po mismo iti MOO iti schools. Ngem nukas so awan iti kolektaran mismo ti eskwelahan, sir, from the graduates or dagiti parents. But no adamot dagiti programa iti PTA, sir, PTA na po yun, sir. Oo, at the discretion da, sir. Pero han nga iman mandate, han nga bibiyangan iti schools. But of course, i-checkmet lang ti schools ano baka mit subramit. Ngem akin discretion deta no kwan, sir, ket ti PTA no kwan, sir. But as of division office when it is school personnel, awan, sir, iti makolkolekta from our graduates. Ngam no pa mapagdesisyonan da nga togat ko sa renda, ma'am. Di pag-rent maalat MOO no pa, ma'am. Hangami nagpapada ti MOO iti school, sir. Iso depende no ana DJ budget nga mabalin nga mausar da, sir. Okay. Ma'am, nga school year man no dagiti manam na mga graduar ti elementarya ag moving up to junior high school ken agto to senior high school. Iti projected, sir, based kada iti records ti planning office tayo nga iti enrollment ti kinder, sir, ket ada ti projected nga 1,708, ti grade 6 tayo ket ada iti 1,620,
Grade 10, ti junior high school, 1,922. Iti senior high school tayo, grade 12, 2,533. So, no, sum up all, the projected circuit 6,075 na learners tayo iti ag completers when no graduates ti dating school year. Mm.